Pini along auto stand atum alu isap pen neliphan nangchohanglo, lasi neli Karbi Anglong Labour Union District a secretary hoi pen neli alanglitum nangkepha ateng pen neli dak nangtongdun-iklo, lasi neli kipu abang ke kadokave pini Independent Day pulote ning arong aje arni ta thok pensi kadokave all Karbi Anglong ali all India ta pini katalon arni lo. Lasi pini abang ke ahoklo la ilitum labangso a flag abang ke aman kethenei, aman kethenei ke ilitum la national flag helo. Lasi ilitum pini laso a flag abang jongsi dangdet pen ilitum konane varthit, laso ahormu abang kali bivet rimvet si kenangsotlo. Lasi kevangji lang aningkan pen tame la ilitum CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan ta choningrilo, lasi kadokave la dokan daru along kejor a flag le ili chonam pusitame ador kethe lapen nelitum Karbi Anglong Labour Union pen tame neli pu central along abang nelitum program do pini, lasi neli abang chetongde dak nanghangdet ma, lasi kadokave auto stand atum aphan neli kardom pilo, ning kangsam kardom pilo neliphan nangchohangpo. 15 August 24, nelitum 78 independent, nelitum India independent pen pini 78 years plenglo. Lasi nelitum ta Kheroni Auto Association pen nelitum ta aphrang aphrang ke nelitum flag hoisting longle. Hoisi non abang ningkan thom phli bak dolo nelitum flag hoisting bomlo. Lason thot ta pini nelitum ako 15 August pu mathasi nelitum ta President Secretary angton Auto Association member atum ta chelangpetsi nelitum ta pini flag hoisting lo. Lasi isi message abang pi ingtung abang ke, je nelitum India arlo si dosi, ako India arlo amatsi la flag dukan ba kulat along kejor a flag abang, ilitum flag show namdam sita a flag abang cherso bisap wi phlikep phokep sita nelitum laso ateng pulote nelitum ke India ke independent pu abang ke kosonli pupo. Lasi ajak along, ajak atum along theklonglo. Pine political party along ba pine political office along ta theklonglo je flag ke vang ong-o. A flag abang pini kemesen si use po, penap malom ke nane dustbin alongsi theklongpo, tovar alongsi theklongpo, mane phuver si theklongpo, lasonsi abang varchorti. Laso abang jongsi avedet nai aphansi laso awareness pu abang ke nane pine atum association sita political party atum ta awareness abang ke dengdun nai pusi. Ako ephrang abang nelitum ta laso awareness abang dengdun nai, athema la flag abang ke ilitum ke penang an ajakong mati la. Laso ajakong ajoine si nelitum ta non India desh along ta nelitum ta swadhin bomlo, alongsi nelitum ta suli bomlo. Lasi laso a message abang ke neli a Sir Tuliram Ronghang ta pu ingtung abang ke lahelo, je flag abang pini use pamelo, penap abang ke nane dustbin along theklongledet nai, mane aphuber along nane tovar along varchor abang ke avedet nai pusi to Sir Tuliram Ronghang ta neli abang ke dak Kheroni Auto Association pen abang ke lake request lo je penap pen abang lason abang ke avedet nai aphansi awareness abang ke ba pine sikjit ba abang ke la order abang ke do nai pusi neli ahin pen pulo. Ako nelitum abang ke dak West Karbi Anglong District Labour Union Secretary aphan ta pini nelitum hanglo, lasi alang ahin pen ta pini.